Jak! Perasaan kampung kita ini banyak orangnya, tapi kok gue ketemu lu mulu. Lu juga, di kampung kan jalanan banyak, gak boleh lewat sini lagi. Mau kemana lu? Mau ngambil solder tempatnya Dedi. Dedi kan lagi jualan. Iya, tadi gue dari sono, terus suruh ke rumahnya, ini mau nemuin Babe. Jak, lu beneran serius? Serius apaan? Serius mau benerin radio? Mot, Tisna kemana? Belum lama, bawa penumpang. Ini korannya kalau nggak laku lu kemanain, Mot? Mas Pur tega banget ngomong gitu. Tega gimana? Itu barusan ngomongin koran gue nggak laku. Gue kan nanya, Mot. Nanya jangan gitu. Mas Pur doain aja biar koran gue cepet habis. Sejak di sini, koran gue jalan laku. Gue bosen denger lu. Kenapa? Lu ngeluh mulu. Lu dagang sini kan baru kemarin, Mot. Gue aja yang udah lama mangkal di sini, kadang ngalamin rame penumpang, kadang sepi. Itu aja gue nggak pernah ngeluh. Lu ngeluh mulu. Ini, Mas. Oh iya, Bang. Berapa? 5.000. 5.000. Ya. Lo SMS Tini? Iyalah, siapa lagi, Det? Kemarin kan lo gagal. Nah, sekarang lo tembak. Bener juga lo, Det. Gue SMS lagi dah. Kan gue bilang jangan SMS. Kagak gentle. Iya, Man. Situ aja ke taman, kek. Ngobrol di taman. Adem. Kagak bisa, Ndro. Kenapa? Si Tini lagi bantuin majikannya masak rawon. Senengnya aku lihat kau ada di sini, Bang. Emang kenapa? Kalau tidak ada tukang ojek di sini kan terpaksa aku nunggu lama di sini kan? Ya udahlah, aku antar, aku pulang ya. Pur, kamu mau kemana? Jalan-jalan. Jangan marah tuh, Pur. Saya kan cuma bercanda. Lu makan apaan, Det? Toprak, Jak. Bini gua kan belum pulang dari Jawa. Ya dah, gua doain biar cepet balik. Iya. Det, lu punya solder kagak? Ada di rumah. Gua pinjem dong, Det. Ya udah lu ke rumah aja. Ada babe kok. Ya udah. Bang Ojak. Gak makan ketoprak dulu? Kagak, Ndro. Tawarin si Kasman aja, no. Dia kayaknya belum sarapan dari kemarin pagi. Dari kemarin. Bang, Bang, tumben kali kau nggak lihat bekas rumah Ani. Sekarang saya nggak mau ngelihat ke belakang. Saya mau lihat ke depan, menatap lurus masa depan. Bagus prinsipmu, Bang. Aku suka itu. Makanya sekarang saya lagi berusaha nabung. Mau beli rumah, Bang? Enggak. Terus beli motor? Enggak. Terus nabung buat apa, Bang? Buat jalan-jalan ke Bandung. Siapa tahu ketemu Ani. Jak! Perasaan kampung kita ini banyak orangnya, tapi kok gue ketemu lu mulu. Lu juga, di kampung kan jalanan banyak, gak boleh lewat sini lagi. Mau kemana lu? Mau ngambil solder tempatnya Dedi. Dedi kan lagi jualan. Iya, tadi gue dari sono, terus suruh ke rumahnya, ini mau nemuin Babe. Jak, lu beneran serius? Serius apaan? Serius mau benerin radio sendiri? Iya, lu nggak percaya banget sama gue Purno? Mojak, Purnomo nama gue, please. Paham? Paham, please. Purnomo! Assalamualaikum. Assalamualaikum, Beh. Mas, ngapain ngintipin rumah orang? Kagak, Bu. Saya cuma ngecek doang. Ada orang apa kagak? Jangan ngintip gitu. Kan bisa ngasih salam. Udah, Bu. Tapi kagak nyaut. Coba lihat deh dari kaca. Ada orangnya apa kagak? Assalamualaikum. Deh. Deh. Waalaikumsalam. Ulu-ulu babe mau kemana? Meni rapih pisan. Kita ke rumah si Murad yuk. Sebentar, Beh. Mau ngapain? Saya teh lagi ngebersihin ubin kamar mandi, nanggung. Cepetan ya. Sabar atuh. Ntar ya. Beh, nyubit lagi ah. Beh, udah masuk lu. Lu bolak-balik aja Jak ke sini. Saya nggak boleh emang datang ke sini. Iya. Masa gua larang Jak lu dateng. Pak Haji punya solderan nggak, Kak? Iya, buat nyolder. Ya masa buat tusuk somai? Itu Jak. Gua lupa naroknya udah kelamaan. Di mana ya? Masih ada kagak ya? Taruh ya Jak, gue inget-inget dulu ya. Ah, kelamaan. Nungguin Pak Haji mikir. Ojak nyari tempat lain aja dah. Sabaran banget lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe Naim, Pak Odi. Buat malu ada? Bentar ya. Ada apaan, Im? Kagak ada apa-apa. Gua sama si Odi cuman mau ngobrol aja. Di rumah lu aja, Im. Ulu, Pak Haji, kan kita teh sudah nyampe di sini. Masa nyuruh ke rumah Babe? Kagak enak di sini. Ada anak gua. Mendingan di rumah si Naim. Kan sepi. Ayo dah. Let's go. Jak! Kamu mau kemana? Gua lagi nyari solder. Nyari mah nggak ada. Beli atuh, Jak. Aku cuma mau minjem doang. Nah, kalau minjem mah pasti banyak yang punya, Jak. Lo punya? Ada atuh. Tapi ketinggalan di Sukabumi. Berangkat. Kita mancing aja, Nyok. Ulu, berubah lagi ini teh, Ji. Jembatan ambrol, orang-orang kagak kerja. Kita ngobrol sambil mancing aja. Bener juga, Lorot. Daripada ngobrol di rumah. Iya. Nyok, ke rumah gue lagi. Ngapain lagi? Ngambil pancingan. Ada ojek. Bang, beli koran, Bang. Mau yang mana, Mbak? Yang banyak lowongan kerjanya, Bang. Nah, ini. Ini, Mbak. Alhamdulillah, akhirnya ada yang beli juga tuh, Mot. Bang Laris. Pur, tadi saya lihat Ojak, dia lagi nyari solder. Iya, dia mau benerin radionya. Emang Ojak bisa benerin radio? Tadi gue juga nanya begitu, Tis, sama si Ojak. Tapi katanya dia bisa. Ojek, Bang. Ayo.